Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meuba syedara lôn bandum. Semoga ureueng droe sehat sabe dalam lindungan Allah. Jadi nibak seupôt uroe nyoe lôn tuan, lôn peugöt saboh video keu ureueng droeneuh. Nyang inti jih lôn neuk sampaikan padub-padub boh hai menyangkut dengan video-video yang berkembang, isu-isu yang berkembang padub uroe nyoe. Salah saboh jih masalah KTA. Jadi na salah sidroe ureueng meuaku droe presiden, geupeuteubiet KTA. KTA GAM independen. Nyan teuga that peugah masalah GAM, TikTok hana teurimong. Bahkan diblokir geutanyoe. Ha, jadi hana teuseubut masalah nyan. KTA DCR pun, DCRA, ha, Dewan Sentral Revolusi Aceh. Nyan hanya sebagai alasan ingin geuraih keuntungan dalam hal nyan dan ingin geumita pendukung dan ataupun sponsor. Jadi, berhati-hati rakan dalam mensikapi setiap momen-momen bersejarah Aceh yang dimanfaatkan oleh pihak-pihak tertentu. Nyan sagai lôn sampaikan bak ureueng droeneuh. Yang penting geutanyoe beusehat bandum, ha? Bèk mudah terpancing, bèk mudah terpengaruh dengan ureueng-ureueng yang baru taturi. Bahkan taturi dia damé, kon taturi di masa Aceh sigohlom damé, Aceh masa berjuang dengan senjata. Jadi uroe nyoe Aceh ka damé, mari sama-sama geutanyoe tajaga perdamaian nyoe dan takawal poin MoU nyoe bandum beuberjalan sebagaimana yang telah disepakati oleh kedua belah pihak. Nyan sagai dari ulôn tuan, rakan-rakan hai. Semoga peue mantong nyang lôn sampaikan hanya untuk menjaga dan untuk seulamat ureueng droeneuh. Bèk meuramah dari isu-isu yang hana jelas yang disampaikan oleh pihak-pihak tertentu. Ka göt lagèe nyan rakan, lôn lakèe meu'ah, pat nyang na kureueng, dan pat nyang na teupèh ureueng droe seulama nyoe. Nyang tujuan lôn hanyalah ingin lôn klarifikasi ataupun lôn bantah fitnah-fitnah yang disampaikan bak media sosial oleh pihak-pihak tertentu seulama nyoe. Jadi, kepada pendukung Abu Chik Ureueng Gasien dan pendukung Presiden Syeki, ka jeuet neupiôh. Bèk lé neudeungoe filem, bèk lé nonton filem nyang iputa lé awaknyan dua. Nyan hanyalah kaset likit nyang hana bermanfaat. Rugoe geutanyoe bandum di Aceh nyoe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.